Leichasing nasidi growing back the vermicompost semjage process to mayam ninginasi namda kuigi pepper waste since hapchan biba kuigi bedding material oina hapchan biran julaga kuigi santi fresh mana hapchan birani hapchan loraga kuigi nakang mado mana hapchan birani maka sigi santi fresh hapchan biba sila matunda mantap juga sigi nakang bise hapchan birani naga ana yamdrabda nimit tangani muk tangani kunimuk thambiraga daisida koigi tinthok to hapchan birani main tawba makha mo hapjalapagi process to tinthok hapjalapagi mayam yemanchi thank you si bare jafi mamangi sida hapchan giba santhi do nimit tangani kunimu sujala aduna si mathakta maina naka hapchan jare aduga egi tinthok thajan jarage hadi kenoda same doing tinthok se sida laire hadi growing back ta compost same begini tinthok ki quality se kogi yamna red oiba color oiragadi sina khayena hai dunai smain taraga si thajalaga egi compost same doini dunai ki tinthok thajan bagi se mayam de yenganing bagi to kogi tinthok sing se sida laire friend farmers friend family ne jinjak pidu family jinjak to si laire egi compost ki tinthok mayam se smain taraga tinthok sing se aina yoksalaga thambani do makhada anta growing back ta tinthok se yoga thamba yai haibado aina mayam do chaning deni egi tinthok sing sina egi compost puthorakadoini to mayam do thang thajan jarake to duka chukam mama ha o de yam se sambagi skai no no ta chen tikok jinta smain taraga kogi tinthok sing se hapchan jarani hapchalaga moina mo koida sigi keno se koidi yamna chaung tawbo si natabani na sinaw singna smaina tawbibu singdi moise koina harvest tawbo yari haise mathakta moigi mathi singse mathakta inkhalakpani hain tawraga sigi mayamse marak marakta
इसिंग खरगा चाइबीबा हादि जिति साबनिने इसिंग ने याम चाइगदबदि नते कोगी गमलादा लै इसिंग चाइबदन चाइदमते खरा निनी मरा हुमनी मरका खरा खरा इनिन नमा लेहनबा हाइतारे माने इनिन लेहलगा खरा खिएगा दुम याबनी माने नि मरा हुमनी मरका इनिन लेहलगांदा मागे इनोसिंगसे फजना मतक मोय मनुंग सुम कुमदागिनी अदुमाइन तौरगा कोइना सुम लौथोकांदा अदैदी सिसे कोइना लोकपा हरपा अदैदी सुमाइना तौरगा बैग अमा मु सेमबिबे यारे अदुगा मथंग मथंग लौथोखराकांदा मखा ताबसिंग अपुना ngsaigi che hapaga bedding material semgibsing duda tentrok singje loi lerangani hojigi naina mu lौथोगा मखा ताबसिंग दुना mu amu anoba bag tuda hapa yare main tauroga khoi sinau singna growing bag ta tentrok vermi compost haigada tentrok apuni yoga koigi yumda thaba mana masing boiro andagi lai subo sing loiro koigi vermi compost hapaga sinabagi yabadu aina mayamda share tawjarapani thank you ma'am